Oh. Chiko. Hey. Chiko. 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 Hey. Chiko. Chiko. Hey. Chiko. Good. Hey. Kacau. Berhasil dia terbang guys. Jauh. Bagus kayak gitu ya. Kamu harus jauh, enggak jauh tak keplok ambil rumput. Go! Chiko! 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 Hey! Chiko! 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 Nyaman dia guys. Chiko! Hey! Lah! Chiko! Chiko! Hey! Terbang dia. Chiko! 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 Hey! Chiko! Chiko! Good job! Guys, kita bikin video di sini. Di tempat kemarin tuh ada kolam pancing guys, bagus sih sebenarnya. Cuman di sana itu dimarahin guys, sama orang yang dikira mau ngapain gitu kan, dikira mau curi kayaknya. Padahal di tempat itu nggak ada ikannya gitu. Jadi lagi nggak ada yang mancing juga, nggak beroperasi lah intinya. Terus ada orang yang bilang lagi ngapain katanya, kayak maling aja bukan di situ kan. Nah terus kemarin diliatin anak-anak kecil terus. Dilihatin anak kecil, habis itu disamperin guys. Jadi nggak bisa tenang si Chiko ini untuk latihan. Jadi balik latihan di tempat ini lagi. Aku pengennya ke sana loh, tapi lewat mana itu loh? Penasaran aku guys. Oke, coba Chiko, makasih nih. Nah Chiko sudah respon ini guys, biji yang taruh sini. Oke, kita coba di sini Chiko. Tanganku basah ya, nanti kotor kamu. Kan? Orang nggak bisa enggak? Oh itu guys, di atas tower tuh guys ada orang guys. Oke, coba kita sini ya. Kamu terbang kayak kemarin lagi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Go! Allah, tahu motor ya? Motor ya. Kan? Dia. Go! Go! Motor tinggal sini aman apa ya? Ayo kita ke sana coba ya. Jadi tahu motor tuh. Lebar sekali nih hutannya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lari guys. Lari. Sandalku copot. Kalau di sini. Aduh, bahaya guys. Ada ular. Aku takut. Kalau terlihat gendang, tapi kalau tidak terlihat itu udah bahaya guys. Mungkin dia nanti. Yuk. Sini. Kesana loh, bagus bener. Wah, kaget aku lek. Ono apa iku? Tangkep enak mau boleh. Motor di situ bahaya. Kita lihat guys motornya. Nah, lihat mana ya itu ya? Penasaran aku di sana tuh. Kita tes sini aja lah Chiko ini, jauh dari pohonnya di sana soalnya.
Oke. Go. Go, go, go. Daripada ke tanah. Tangkap ini. Ya kamu. Gak boleh rumput-rumput. Takut dia kan? Chiko. Chiko. Hei. Aku dapat senjata. Senjata guys. Oke. Kamu harus jauh, tidak jauh tak pakai rumput. Go! Chiko! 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 Hey! Chiko! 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 Nyaman dia guys. Chiko! Hey! Lah! Chiko! Chiko! Hey! Terbang dia. Chiko! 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 Hey! Chiko! Chiko! Good job! Mantap nih. Nah gitu. Berhasil juga guys. Nah ini tips nih guys. Tips bagi kalian pakai rumput gajah wedi guys. Mantap Chiko. Mantap, lagi ya, lagi ya. Oke. Oke. Go, go. Tuh. Iya lagi. Nah. Go. Go. Pergi, pergi. Alah ke tanah. Masih tetap harus pakai rumput gajah tapi ternyata. Ayo. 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 Go. Oh, tak mau terbang. Kurang tidak. Go. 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 Capek guys. Itu kurang banyak rumputnya. Oke, kasih lagi ya dulu. Ayo, ayo kamu. Ayo, sekali lagi, habis itu pulang, oke? Go! Go! Pergi! Loh. Go! Kasihan ya guys, capek deh guys. Mantap, ada kemajuan. Lagi nak, lagi di sana, ayo. Go! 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 Terpaksa dia turun. Itu capek ya? Itu cuma sekali aja dia maunya. Capek deh guys dari nafasnya. Mas-masan. Yuk sekali lagi yuk. Go! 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 Chiko! Chiko! Ah. Capek, capek. Ya guys, dia capek guys. Dia capek. Ada wis, kayak gitu aja latihannya hari ini. Makasih ya. Selamat nonton.